Mi rumannan tur bon nochi. Bon bini un bia mas den kas di Señor. Bon bini na nos siman di reavivamentu. Mi rumannan, ta sinsero ku Señor. Dios no ta papiando? Mi kier hasi otro pregunta. E no ta papiando papiamentu? Ker men di si e ta papia papiamentu, ker men di nos tur ta komprondé. Amèn. Danki na Señor. Rumannan, nos ta gradisí Señor pa un anochi mas kaminda ku nos ta bai un bia mas bai studia Su Palabra i sa i komprondé kiko Señor ke bisa Su pueblo den e último dianan aki. Rumannan, manera nos a kuminsá Mi ta haci un repaso pa nos ban den esun e dia di awe, ora nos a cuminsa nos prome nos prome tema cu nos a trata djadumingo tabata ta kico rumannan? Ta tempo pa nos bay cas! Anto nos a mira cu e tempo pa nos bay cas ta yegando y tur cos cu Señor a haci a sosode na e tempo precies manera Señor a a plania. Anto e binida di Hesus tambe lo tuma lugá presis na e tempu di Dios. Ta e dia i e ora so nos no sa. Anto nos di dos tema tabata ta una bes ku nos sa e ku e tempu pa bai kas, studiando e profesianan ku e tempu pa bai kas a ta yegando, òf nos por bisa a yega, anto Señor ke papia ku su pueblo. Di tur e kosnan ku tin ku sosodé ku e pueblo di Dios promé ku Hesus bini pa hiba pa hiba nos kas. Anto e promé kos ku nos a trata djaluna ku lo bai sosodé ku e pueblo ta e sektamentu òf e sakudimentu, nos a bisa òf e zarandeo, tur tin e mesun nifikashon. Ora ku Señor kaba di sakudí su iglesia, Mi rumannan, ku e fere bagas bula bai, ta keda solamente un remanente. Anto e remanente ei Señor ta bai stablesé i fortifiká ku su Spiritu Santu. Anto esei ta e último yobida ku Dios ta duna su iglesia. Mi rumannan, pa e iglesia por hasi algu sumamente speshal. Kiko esei ta? Nos tema dje anochi? E gritu duru. Pa e iglesia ku haña poder. Boso a mira ayer anochi ora nos a trata e mensahe di e di dos sanger i nos a trata ku tres, nos a mira ku esun di promé a grita na bos haltu. Esun di dos a papia, a El a bisa. Esun di tres a grita atrobe, pasobra esun di dos ei mester di kiko? Ora ku nos a bai Revelashon 18, unu te ku kuater, kon esun di dos a grita? Ku un bos poderoso. Pasobra e iglesia ta yená ku e spiritu di ora i nos por dal e gritu duru. I awenochi, rumannan, nos tema lo ta E serada di probashon. Ora ku e mensahe ei bai ku tur hende skucha, mi rumannan kos ta sera. Esei ta bai ta nos tema awenochi. A Promé ku nos bai den e tema, ta masha salú pa nos pidi Señor su santa i divina direkshon. Nos ta ban nos kabes. Bondadoso amoroso Dios. Amante Tata, un dia mas Señor su nomber sea santificá y glorificá. Señor su nomber santo sea alzá grandemente dilanti di Señor su pueblo. Señor sea bendicioná awor y pa semper. Tata, ata un grupo di Señor su yunan, Señor, cu ta interesá den e salbacion cu Señor ta ofreciendo nos. Nos a bin akinan, Señor, pa skundriñá, pa listra, Señor, Su santu Palabra, pasobra nos ta kere ku den nan tin bida eterno. P'esei, Señor, papia, papia, mi Dios, papia na Bo pueblo un bia mas, Señor. Toka e kurasonnan pa medio di Bo Spiritu, Señor. Renobá, Señor, transformá, kambia bida, Señor, manera ku Abo so por hasiel, Señor. Dushi Hesus, permiti ku e nochi aki por ta un anochi glorioso, Señor, tantu pa Bo nomber, Señor, komo pa Bo pueblo, Señor. Bendishoná mi tambe, Señor, ta ku mi. Na mi e forsa ku mi tin mester na es momentu aki, Señor. Sabiduria i komprendimentu djariba, Señor, pa mi por hasi únikamente loke ku ta Bo santa i divina boluntat. Keda ku nos. Spiritu Santu keda meimei di nos, Señor, ta mi orashon den nòmber di Hesus. Amen. Rumannan, despues di e gritu duru, nos sabi ku ku probashon ta sera. Mi rumannan, probashon ta e obra final di Hesus den e santuario selestial. Esei ta ora probashon sera. Probashon, ora e serada di probashon, mi rumannan, ta e fin di e ministerio di Hesus den e santuario selestial. Manera nos tur sa ku nes momentu aki Kristu Hesus ta den e santuario selestial ministrando, bogando, ekspiando pa kada un ku asept'é komo nan úniko i sufisiente Salbador su pikánan. Pero, rumannan stimá, pronto e trabou aki di Hesus den e santuario selestial lo yega na un fin. Anto esaki Señor ta yama e serada di probashon. Oke. Mi rumannan, e pueblo di Dios, ma kaminda nos a terminá ayera, nos ta sigui awe pa nos por drenta den e tema di awe. Ma, e pueblo di Dios, yená ku e poder di Spiritu Santu i ku gran poder, ta proklamá e yamada final di salbashon na tur habitante di tera. Tabata nos tema di ayera nochi. I nos a kaba di pasa riba dje awor, i nos a mira ku ora ku e Spiritu di Dios, rumannan, baha riba Señor su pueblo, mi rumannan, e pueblo aki lo lanta i proklamá e mensahe final di salbashon, ku ta e mensahe di e di dos angel. Esun di tres a wòrdu proklamá. Esun di dos i esun di promé a wòrdu proklamá. A kuminsá wòrdu, a kuminsá ku a, eigenlijk el a kuminsá apenas 1844. I awor aki, mi rumannan, nos ta den e tempu kaminda ku e di dos angel, rumannan, mesun e mensahe ei mester zona. I pa e mensahe ei zona, Señor ta preparando Su pueblo. Pa e por duna nan e poder pa nan por pa nan por prediká, pa nan por grita, bisa i iluminá henter mundu ku e mensahe aki. Rumannan, e mensahe aki ta sumamente importante. Bo sa dikon? Pasobra ta e mensahe ta e último yamada di Dios na hende pa salbashon. Rumannan, despues di e mensahe aki no tin mas mensahe. Studia e buki di Revelashon 14. Ora ku bo studia e buki di Revelashon 14, bo ta mira e mensahe di e tres angelnan. Despues, Revelashon 14, 12, e remanente ta keda identifiká. E ta bisa bo, Ata aki pasenshi di e santunan, esnan ku ta warda mandamentunan di Dios i nan tin e fe di Hesus. E keme di e remanente ta keda identifiká. Djis despues di einan, Revelashon 14, 14, e ta bisa bo ku Huan a mira un nubia blanku, i sintá riba e nubia unu ku ta parse e Yu di hende. E ta bisa bo ku e tin un korona di oro riba su kabes. Esei ta bisa nos ku Hesus ta biniendo komo Rei di reinan i Señor di señornan. I den su man e tin un sekel skèrpi. Esei ta signifiká ku e ta biniendo pa e por kosechá. Mi rumannan, despues di e mensahe aki no tin mas mensahe pa wòrdu prediká. Esaki ta e último mensahe, e último yamada di Dios na tur habitante di tera. I Dios a konfia e iglesia aki ku e mensahe sumamente importante aki. Anto nos a mira ku e ora ku e pueblo di Dios wòrdu yená ku e spiritu di Dios, mi rumannan, nan lo prediká e mensahe aki. E ta bisa, I despues di e kosnan aki, mi a mira un otro angel ta baha for di shelu, kende tabata tin gran poder, i tera a keda iluminá ku su gloria. Nos a mira awor, ora ku e angel representando e spiritu santu, mi rumannan, Ora ku e baha riba e iglesia, mi rumannan, e iglesia ta iluminá henter e mundu ku e mensahe. mensahe final aki. Anto e ta bisa, I el a grita ku un bos poderoso, bisando, Ake a kai, ake a kai, e, ake gran Babilonia a kai! El a bira un lugá di biba pa pa demoñonan i un prizòn pa tur spiritu impuru, i un prizòn pa tur para impuru i abominabel. I kuater e ta bisa, I mi a tende un otro un bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Esaki ta e mensahe. Ora ku e pueblo di Dios wòrdu fortifiká ku e spiritu di Dios, nos lo proklamá e mensahe aki. Mi rumannan, despues di e mensahe aki, boso sa ki ta pasa? Despues di e mensahe ki ta pasa? Probashon ta sera. Probashon ta sera. Pero skucha Señor bon awonochi. Despues di e mensahe aki ta sema resumí Revelashon dieskuater awor. No tin mas mensahe. Despues di e mensahe aki probashon ta sera. Pero wak rumannan, promé ku probashon sera, Señor ta hasiendo mi rumannan un obra sumamente speshal. Promé ku probashon sera. Despues di e mensahe aki probashon ta sera. Pero pa pone bo atenshon, mi no tin mi no por primintí bosonan, pero lo mi primintí bosonan, lo mi no na mester sina mi por komprometé mi mes, pero lo mi ta spera ku un dia lo mi bin i splika esaki den mas detaye. Mi rumannan, promé ku pone bon atenshon komo pueblo di Dios, promé ku probashon sera, rumannan, Dios ta hasiendo un obra sumamente speshal. Rumannan, esaki mester pone nos para ketu. Rumannan, esaki mester pone nos stòp ku e pachanganan, ku e chansanan, ku e weganan ku nos tin ta hasiendo den e kousa. Mi rumannan, ta tempu pa nos ban serio ku e kosnan di Señor. Ta tempu, rumannan, pa nos tuma Dios na serio. Pasobra promé ku probashon sera, rumannan, Dios ta hasiendo un obra sumamente speshal. E ta bezig kuné. Ban wak kiko e obra aki ta. Wak e ta bisa, Revelashon shete, vèrsnan unu te ku tres. I e ta bisa, Despues di esaki mi a mira kuater angel pará na e kuater skinanan di tera, wantando e kuater bientunan. Mi rumannan, ora ku profesia ta papia di bientu, e usa e símbolo di bientu, e ta referí na guera. Bientu den profesia ta nifiká guera. I e ta bisa, Wantando e kuater bientunan di tera, pa bientu no supla ni riba tera, ni riba laman, ni ni riba ningun palu. I e ta bisa, I mi a mira un otro angel ta subi for di kaminda solo ta sali, i e tabata tin e selo di e Dios bibu. I el a grita na bos haltu na e kuater angelnan, kendenan a wòrdu permití pa hasi daño na tera i na laman, bisando, No hasi daño na tera ni na laman ni na e palunan, te ora ku nos kaba di seya e sirbidónan di nos Dios na nan renta. Kua ta e obra sumamente speshal ku Dios ta bai ta hasié, ta bai hasi promé ku probashon sera? Sea su sirbidónan. Sí, laga nos wak awor. E ta bon? Sa e intenshon no ta pa el a pa el a pa no. E intenshon no ta pa a irita orea di ningun hende, pero e mai ta ba. Ok, mi rumannan, e obra ku Señor ta hasiendo, ku Señor, e obra speshal aki ta e seyamentu di su sirbidónan. E palabra ta mustra nos, mi rumannan, ku tin kuater angel. Laga nos wak esaki. E palabra di Dios. E palabra. Si mai, hala boso pa mara, pasobra nos ta bai. No tumbe karnaval ta, pero ta rima si. Rumannan, e palabra di Dios ta bisa nos, ku tin kuater angel den esena aki, ku ta wantando e kuater bientunan di mundu. Bientu ta nifiká guera. Mi rumannan, e echo ku e kuater angelnan tin e kuater bientunan wantá, esei ta mustra nos ku e guera lo bai ta un guera mundial, pasobra e ta pará na e kuater puntanan kardinal di mundu. Kermente e guera lo bai ta un guera mundial. Pero ta subi un di sinku angel riba esenario. I e angel di sinku ta bisa e kuaternan, Wanta! Wanta ku e bientu, wanta ku e guera. Boso no ta mira ku kada be ta lanta manera un vum-vum di guera? Kada be Rusia ku Merka ku ken ku Hong Kong, Hapon, tur ta lanta uu. Des un ratu nan ta fria bai. Mi rumannan, boso sabi dikon Dios tin nan wantá. Señor tin nan wantá pasobra e ta bezig ku un obra, e ta bes un obra speshal. E tin ku seya su sirbidornan promé ku e kosnan aki kuminsá tuma lugá. Anto mi rumannan, promé ku probashon sera, Dios ta seya tur su sirbidornan na nan frenta. Úniko kos ku mi ta keda debe bosnan ta e seyo aki. E seyo mi tin, mi ta keda debe bosnan, mi por trata e seyo awe. Pero si sabi ku promé ku probashon sera, rumannan, Dios ta poniendo su seyo riba su sirbidornan. Mi ta haña e mic aki mas kos ki otro. Mi ta haña otro mas. Otro mas mihó. Otro mas.